Ntawm no kuv yuav rov qab muab ib zaj yog muab ua los dab neeg hais, tab sis yog yav puag thaum ub ntuj tsim teb raug, es yog peb tib neeg nyiam nyiam laij hav zoov hav tsuag los ntawm peb kwv tij. Qhov no thov coj caw yaum tag kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua tus, cov uas nyiam los mloog peb cov dab neeg thiab nyiam los tham mloog tham pem ua kev lom zem laug lub sij lub hawm laug lub caij lub nyoog nawb. Qhov no kuv yuav muab tham ib zaj los ntawm ib niam txiv yug tau peb kwv tij los lom zem thiab txaus ntshai rau peb tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus sawv daws tus nyiam mloog sib coj caw sib caum mloog nyob li nram qab no nawb. Thaum ub muaj ib niam txiv yug tau peb kwv tij. Npaj no peb kwv tij no loj hlob los mus, tus tij laug muaj li 20 xyoo, tus kwv nrab muaj li 18, tus kwv ntxawg ntawd nws muaj thaj tsam li ntawm 15 xyoos. Ces lawv peb kwv tij no lawv nyiam yos hav zoov hav tsuag, nrhiav tsiaj nruab nrag noj. Ces muaj ib hnub tus tij laug txawm hais rau ob tug kwv hais tias, Ob tug me kwv ntxawg, peb sib yaum tso, peb yuav mus zov nploos puag nraum ib lub roob hav zoov uas loj sab nraud, mas nws yuav muaj nas muaj noog, muaj nploos muaj npua teb kauv heev. Ces peb yuav sib yaum tso peb mus laij ua si li ob hmos peb hmos peb mam los. Ob tug kwv txawm teb rau tij laug hais tias, Tij laug, yog koj hais li peb kuj mus, wb los wb kuj xav mus laij hav zoov kawg thiab tua nas tua noog, yos tua nploos los rau lawv cov laus tau noj, wb kuj xav mus kawg thiab tiag, yog koj hais li ko no peb kuj mus. Ces tij laug txawm hais rau niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, hnub no kuv yuav coj kuv ob tug kwv es peb yuav mus laij ua si puag nraum lub hav zoov loj uas peb zos sab nraud, li ob hmos tej peb mam rov qab los, es saib puas laib dab tsi, puas tau tsiaj puas tau nas tau noog los peb noj ob peb pluag. Ces niam thiab txiv los kuj xav hais tias yog li ntawd ces ua li kuj cia rau tus tij laug coj ob tug kwv ntawd lawv pais laij hav zoov. Ces tag kis kaj ntug lauj, lawv txawm ntim khoom npaj ub npaj no, ces lawv txawm pais lauj. Lawv pais txog rau nraum lub hav zoov nraud, ces ub, hav zoov mas loj tiag, kwj ha dej tsaws tsag mas nrov lig lug rau ub rau no xwb, hav zoov lam cum nreb, cov ntoo tav nyuj mas kaj nrig rau ub rau no xwb. Ces tus tij laug pais saib zoj nram cov pob tsuas ntug dej, ub, muaj kiag ib lub tsag mas siab heev na, lub tsag ntawd mas yuav siab thaj tsam li ntawm 50 mev, dej tsaws tsag dawb paug poob rau hauv lawm xwb, ob sab tuaj ntxhuab taws, muaj tej nyuag nroj ntsuab vog txij duav zom zaws rau ob sab ntug dej. Ces txoj kev uas tej neeg ib txwm mus laij hav zoov txawm nqis raws kiag ib sab ntug tsag ntawd ua theem, mas mam nqis rau ib sab ntug ntawd coom kuaj poob kiag rau puag hauv theem qis hauv thiab. Yog li ntawd ces tus tij laug thiaj mus saib zoj, ub, cov kab nploos mas tuaj rau ob sab tsag zeb uas tshuv raws tus ntug dej ntawd mas du lug xwb, qawj qees ho, kwj mas tho tog, tob nkaus ob nti du lug tuaj lawm xwb lauj. Ces tus tij laug txawm hais kiag rau ob tug kwv tias, Ob tug me kwv ntxawg, kab nploos mas du tiag tiag li na, ob sab ntug dej no ces du lug lug tuaj lawm xwb ntag. Ces ua li no, mus npaj txiav taws thiab peb mus ua ib lub tsev nplooj tsawb rau pem qaum lub tsag uas deb zog pem toj pem li uas 100 mev, es peb mam tuaj zov rau zaj qaum tsag no xwb, ces cov nploos tuaj hauv qab tsag tuaj ces cua thiaj zoo, ces peb thiaj yuav laib tua tso uas ua li ntawd thiaj yuav tau, tso peb mus npaj mus ua tsev yuav tsaus ntuj thiab. Tus kwv txawm hais rau tij laug tias, Ua li los mas tij laug, yog li ntawd peb mus ua tsev. Ces lawv txawm los mus ua tsev na, lawv ua tau ib lub tsev kiag. Ces o, yuav tsaus ntuj tiag lauj, tas caij tua nas, ces lawv txawm mus tua nas. Kuj yog tau li ntawm ob peb tug nyuag nas thiab coj los rau lawv ua hmo noj. Dhau qhov ntawd ces yuav tsaus ntuj tiag tiag ces lawv thiaj li mus zov nploos, tso ob tug kwv zov rau sab xis rov sab tid lawm. Ces txoj kev mas nqis rau sab maum ntawd npuab ntawd lawm hauv lub tsag. Ces ob tug kwv siab me zog ces ob tug txawm hais tias, Tij laug, sab tim no muaj ib txoj qub ke ces wb los tseem tsis tau luag heev thiab, wb hnub nyoog los tseem me ces wb mus zov rau sab tim puab hav zoov loj, tso uas koj ho yog tus hlob ces koj ho ib nyuag tawv zog me ntsis ces koj nyob rau sab tim puab txoj kev no es wb zov sab tid koj zov sab tim no na. Ces tij laug txawm tias, Ua li mas ob tug kwv ntxawg, yog neb hais li ko no los neb mus zov sab tid kuv zov sab tim no. Ces tus tij laug txawm zaum sab tim muaj ib txoj qub ke uas ib txhiab ib txhis tej neeg mus laij los yeej yuav kawg nqis raws txoj kev theem ntawd npuab lub tsag ntawd rau hauv ho ua li peb hais tej tsiaj luag txawm mus los los luag yeej mus sab ntawd. Ces lawv txawm zov ib me pliag uas tsaus ntuj zuag lawm ntawd na, ces txawm hnov ib tug koos kaim quaj paug nram qab deg los ntawd lauj, quaj koos kaim cov lib cov lib cov lib cov lib, koos kaim koos kaim cov lib cov lib no nrad los ntawd lauj. Ces ua cas ob tug kwv ntxawg hnov ces ob tug kwv ntxawg txawm siab me thiab lauj, kav liam tsis hais lus li lauj. Nkawd zaum sab tid ces nkawd txawm ntsiag to lawm xwb no na. Ces tus tij laug zaum ntawd ces tus tij laug txawm mloog ntawd, quaj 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 los txog ntua hauv lub tsag dej kiag lauj, ces ntsiag ntawd lauj. Ces ib pliag ua cas es nws tij laug zaum kiag ntawm txoj niag kev uas qub ke ntawm ib sab zov txoj kab nploos no ces txawm hnov xuj xuav xuj xuav los ntawd ces tij laug cia li tib tsob taw rau tauv nroj ntawd qw ib suab ces zoo nkaus li txawm nthe tau tus koos kaim ntawd ntag no no, nws los txog ntawd lawm ntag. Ces nws txawm ceeb ib plhaw ces hnov nrov vij voog ti nkaus hauv lub tsag ntag. Ces txawm ntsiag to tsis hnov koos kaim quaj li lawm. Tsum li ntawd thiab xwb. Ces ib me chim ces txawm tuaj muaj ib ob tug nyuag nploos tuaj, ob tug kwv txawm tua laib ib leeg ib tug nyuag. Yog tij laug ntawd txawm tua tau ob tug, ces lawv laib nim no plaub tug nploos. Ces lawv txawm tham zoo siab hlo coj los rau pem tsev lauj. Lawv muab kiag ib tug coj los tseev rau lawv noj ces tseg peb tug. Ces zoo siab heev ces kaj ntug rov tag kis ces lawv rov qab yos ib lwm, tua laib muaj ob peb tug nyuag nas thiab tua laib muaj ib ob tug kauv ntxiv. Ces lawv txawm ua ib siab rov los tsev lawm, txaus ev lawm no na, ces lawv los tsev lawm. Ces npaj no lawv rov los tau peb hnub xwb, ces tus tij laug txawm cia siab heev, tij laug rov qab hais rau ob tug kwv tias, Ob tug kwv ntxawg, peb rov qab mus laij nraum qhov qub saib, ua cas zaum peb mus los no kab nploos du kawg, peb nyuam qhuav tua laib muaj peb plaub tug xwb. Muaj kauv npua teb peb nyuam qhuav tua laib muaj ib ob tug xwb ces nas noog coob heev. Peb rov qab mus yos ib lwm ntxiv thiab tso. Ces txawm hais rau niam thiab txiv los niam thiab txiv xav hais tias, Nej mus zaum twb tua laib ob peb tug lawm thiab ces mus los mus. Ces pab me kwv tij txawm tham zoo siab hlo rov qab mus laij dua na. Ces tag kis kaj ntug lawv rov qab npaj khoom npaj txhuv npaj ub npaj no es lawv rov qab mus ib hnub yuav luag tsaus ntuj ces rov qab txog ntua nraum qhov qub ntag. Xyuas loo cov kab nploos qub uas lawv tuaj zov thawj zaug, rov zoo npaum li qub, tshiab npaum li qub, qab kab mas qawj qees li qhov qub thiab. Ces zoo siab heev luag ntxhi xwb ntag. Cia kiag ob tug kwv rov mus zaum li qub, tij laug rov qab zaum kiag lub pob zeb qub ntawm ntug dej txoj npoog kev dua thiab. Eb me ntsis zog tsaus zuag xwb ntag. Koos qaim qub rov qab quaj los puag nram kwj ha los thiab ntag lauj. Rov qab koos qaim koos qaim cov lib cov lib cov lib no nrad rov qab los thiab lauj. Ces ob yawg qub ob yawg kwv los kuj rov qab ntshai ntshai xoom xaim tab sis nkawd kuj tsis hais lus thiab kav liam. Ces yawg tij laug rov qab khwv hauv lub siab hais tias zaum no mas yog koos qaim no rov qab los lawm ces kuv tos kom rov qab los li qub kuv tsaug taw kom poob qab tsuas dua ntag no na, nws lub siab xav na. Ces npaj no ua cas quaj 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 nrad los ntsiag kiag hauv qab tsuas hauv uas lub dej tsaws tsag mus poob. Ces zaum no yawg tseem npaj seb nrov xuj xuav qhov twg no ces yawg rov qab muab tuam kom poob los hauv qab tsuas. Tab sis ntshe tej zaum tus koos qaim ntawd twb paub lawm. Ces tus koos qaim ntawd nws nce hauv lub tsag los ces yawg tsis hnov lawm lauj npaj no na. Tos nco xwb ces yawg tseem xauj hais tias ua puas hnov nrov los txog qhov twg na, tib tsob taw yawg nrov qaum ces ua yog yawg cev dov toj vij voog kloog puag nram kwj deg ntsaj lawv ces quaj luag lawv quaj tawv tawv nrad ces ob tug kwv mam li tias ua cas na tij laug, xyov yog ua li cas li lauj, tus koos qaim quaj los ntseg no kuv tseem xauj xauj xwb xyov leej twg xav tib tsaug taw kuv nrov qaum ces kuv nrov voog rau nram no, neb tsis los xyuas kuv ces ntshe tuag nram no los tsis tau lauj. Hauv yau ob tug kwv txhawj lauj, tso plhuav kab nploog tseg ces tuam phov los txog sab tim no xu leej teeb saib na has kab mas xa ua nplooj ntxeev dawb vog rau hauv kwj deg lawm tiag lauj. Tab sis kuj yog muaj hmoo thiab, yawg poob dov toj li ob lub tsev nram hav ces muaj ib tsob ntoo vaj khaum loj nyob nrad ces ua peb tug nreeg ces muab yawg thawb ces yawg ntog mus ces khuam kiag rau ib nreeg. Ces kuj yog hais tias tej hauv siab tej taub hau tej to tag, tab sis tes taw kuj tsis dam na. Ces ob yawg mus txog yawg sab heev lauj, ces ob yawg muab thiaj ev, ev los txog saum no ces thiaj mam los tham, mam los txog pem chaw no ces thiaj mam los noog hais tias yog ua li cas ces tij laug thiaj qhia hais tias yog zoo li ntawd, thawj zaug tos quaj los txog ntsiag lawm los yog tij laug muab tuam es zoo nkaus li dov toj poob lawm es ntshe npaj no nws los ntshe nws paub es ntshe nws thiaj li los pauj khwm xwb na. Ces ob tug thiaj tias, tij laug, cas koj mus ua dab tsi li ntawd? Tsis tsim nyog koj ua li ntawd lauj, siab phem ua li no mas lawv thiaj ua li no thiab es koj txhob ua li, yog koj tsis ua li ces nws yeej tsis tuam koj na. Ces lawv kuj sib tham sib tham ces tij laug kuj tsis sab npaum li cas thiab. Ces lawv kuj nyob tau ob hnub ntxiv ces tij laug kuj pais tau na. Ces nim no thiaj li nyob tau ob hnub ces pais tau lauj no ces lawv mam li rov qab los. Ces lawv los ces raug tij laug lawm ces lawv kuj tua tsis laib dab tsi lawm, lawv laib ob peb tug nyuag nas ob peb tug nyuag noog noj xwb. Ces lawv los txog tsev, ces lawv ho los tham rau cov laus hais tias yog zoo li ntawd. Thawj zaug lawv mus twb zoo li ntawd, ces zaum tom qab no lawv mus ces rov qab hnov tus koos kaim quaj los li ntawd thiab. Ces tij laug thiaj tseem khwv hais tias yuav xauj seb puas pom thiab puas hnov nrov xuj xuav li thawj zaug, ces yuav rov qab muab tuam kom poob qab tsuas no tab sis tos nco xwb, ua cas koos kaim twb ho tib tsaug taw saum yawg xwb pw ua nws yawg nrov voog rau qab tsuas lawm, thiaj raug tij laug sab li ntawd ces lawv thiaj li tua tsis laib dab tsi lawm. Niam thiab txiv thiaj li muab lawv pab kwv tij cem cem hais tias, me nyuam tsis tsim txiaj, mus yos zoo hab tsuag mas luag tej dab tso hlob hlob, luag hnov luag dhau kev luag los mus mas txhob mus ua li ntawd rau luag, txhob mus thab luag. Luag yog dab yog tsov, koj ua li ntawd luag paub koj ces luag tos yus kev ua ces tos nco ces yus daj lias qab tsuas li no xwb. Ces cem cem lawv ces lawv kuj li tso tseg thiab. Ces nyob tau ib xyoos tom qab no ntxiv thiab ces lawv pab kwv tij no thiaj tau rov qab sib yaum. Thaum no lawv muaj poj niam tag lawm na, tshuav tus kwv yau ho tsis tau muaj, ob tug loj muaj poj niam muaj nyab tas lawm. Ces tus tij laug hlob thiaj rov qab yaum ob tug kwv ntxawg hais tias, ob tug me kwv, twb tau ib xyoos no lawm peb tsis tau rov qab mus laij li, ces hnub no peb npaj tso ib ntsis peb yuav mus no ntaus ntses lawm puag nraum tus kwj deg uas peb zos sab nraud. Ces ob tug kwv los kuj xav hais tias ntev lawm thiab lawv yeej nyiam laij hav zoov hav tsuag, Ces yog tsis tau laij ces yeej nyob tsis taus li thiab. Ces yog tus tij laug twb ho yaum li lawv los ua li, ces lawv thiaj tau npaj, lawv thiaj ho tuaj mus laij rau tus kwj deg sab nraum lawv zos sab nraud. Ces hnub ntawd lawv npaj tau ces lawv thiaj tau rov qab mus. Mus ib hnub txog kiag lub sij hawm uas lub hnub twb yuav hlauv qhov tim npoo roob tiag tiag, lawv mam mus txog rau nraum tus kwj deg. Ces lawv mus ntaus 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 ntses nqis hav ib tuam uas ntev tsawv thaj tsam li 8 moos 9 moos tsaus ntuj ntawd na. Ces lawv mus txog rau ntawm Hmoob ib lub niag qub txhab uas Hmoob ua teb pob kws tseg es Hmoob twb tso teb tseg tau muaj li plaub tsib xyoos lawm. Xyoob ntoo xiv yeem twb txiaj ciaj los mus txij nthab txij tse. Ces cov kwv tij ntawd txawm hais tias, Ub, sab lawm ces peb so qhov no es ci ntses ntawm lawv lub niag qub txhab no noj tso, ib pliag peb mam mus dua lauj. Tij laug hais li ntawd ces ob tug kwv txawm hais tias, Tij laug, yog koj hais li los ua li. Ces lawv thiaj ho tau so ntawd ci ntses noj, nyuam qhuav ci zoj siav ib tsham ntses xwb, tsham thib ob twb tsis tau siav, los kiag ib yawg dub nciab los tshwm, yog ib yawg puab thawj, kuj txawj hais lus Hmoob thiab, tab sis nqa ib lub vas mas yog lub vas kub, tej taw mas daj rhwb rhuv xwb. Txawm hais tias, Ub, peb tus npawg, nej tuaj ntaus ntses thiab los? Lawv peb kwv tij txawm teb hais tias, Ub npawg, peb tuaj ntaus ntses thiab es koj ntaus ntses thiab? Tus ntawd txawm teb hais tias, Ntaus ntses thiab. Tab sis qhov tseeb tiag, tus npawg nyuam qhuav los txog tus dub tawv tsawv zoo li puab thawj ntawd nws yog ib tug phim nyuj vais uas nyaum tshaj plaws. Nws hnov hais tias lawv tuaj rau ntawd lawm ces nws twb yuav los muab lawv lauj hnyuv noj lub sij hawm ntawd li ntag no na. Ces nws los txog ntua, ces nws txawm zaum kiag nrog lawv tham kiag ob peb los xwb. Ces nws txawm thau hlo laib nws muaj plaub tsib tug nyuag ntses hauv nws lub nyuag tawb xoos los thiab. Ces nws txawm tias, Ub, yog nej ci ntses noj no ces kuv ci ntses noj thiab cov npawg. Cov yawg kwv tij txawm hais tias, Ua li mas npawg, peb twb rauv tau taws lawm, yog koj noj no ces ci thiab los mas. Ces ua cas nws ci no nws cia li thau hlo muab ntses chob qhov ncauj ntawm ntiv tes xwb, cev rau ntawm qhov cub, nyuam qhuav cev zoj xwb, muab coj los noj kiag lawm xwb. Ces ua cas noj peb tug ci li ntawd xwb, lawv txawm xav hais tias, Ub, tus no tsis yog peb cov kwv tij Hmoob, tsis yog tib neeg pob, ua cas noj nqaij nyoos thiab ci xwb es nyuam qhuav chob ntawm ntiv tes, nyuam qhuav muab cev kiag rau qhov cub xwb, ntxim nyuam qhuav sov thiab kub tus ntses xwb, ua cas tam sim muab noj tas lawm. Ces lawv txawm ntshai lauj, tsis pom qab ua zaj twg, yuav hais li cas los kuj hais tsis tau. Ces nyuam qhuav xav kiag li ntawd xwb, dhau plaws xwb ua cas ib tug npawg txawm siv nplij nplij nploj nploj los nram kwj deg los lawm thiab ntag. Tawm plaws yog ib tug hluas nraug nplog dawb paug, zoo nraug ntxiag, nqa ib lub vas thiab. Lub vas ho yog lub vas nyiaj, taw dawb paug xwb. Ho hais tias, Cov npawg, nej tuaj ntaus ntses thiab, nej los so ntawm ko thiab los? Yog kawg, peb yawg kwv tij txawm teb tias, Yog kawg, peb tuaj ntaus ntses, peb so no ci nqaij ntses noj. Npawg, yog koj los txog ntawm ko lawm no los peb ci nqaij ntses noj mam mus. Tus npawg xiauj nplog ntawd txawm los zaum ntua thiab. Tiam sis qhov tseeb tus xiauj nplog ntawd nws twb yog ib tug plig koos kaim uas nws caum tus phim nyuj vais no yog ib tug neeg phem lim hiam, txov tib neeg rau ub rau no, ces nws thiaj li lawv kab los txog ntawd thiab. Ces zaum no txawm tham zoj me ntsis ces tus plig koos kaim los nyob lawm ces tus phim nyuj vais no txawm ntxub thiab tsis nyiam. Ces txawm cem ntag hais tias, Neeg nyias mus nrhiav nyias noj, nyias nyob nyias, es luag tej nrhiav tau ncauj no ces yuav lawv luag tej qab los kom luag tej plam tsis tau nqaij noj no tuaj ntag lauj. Ces tus npawg xiauj nplog ntawd txawm teb ntua hais tias, Peb ua neeg ua ib tug tib neeg nyob yuav tau ua neeg ncaj. Yog leej twg tsis ua neeg ncaj neeg ncees txhob tu siab, lam tau lam txov siav ntawm tej, ces yuav tuag ua dog ua dig, yam tsis muaj txoj sia nrog luag ua neeg nyob. no rau nws ntag. Ces ua cas nkawd sib cam nkawd lawm ntag lauj, peb kwv tij no txawm tsis paub ua cas lauj. Ces peb kwv tij no txawm cia li koj ntsia kuv kuv ntsia koj xwb tsis pom qab ua cas. Ces tus plig koos kaim txawm hais rau peb kwv tij ntawd hais tias, peb tus npawg, neb txav nce lawm saum lub txhab saud. Tus neeg no tsis yog ib tug neeg zoo, yog ib tug neeg tsiv tsaim. Kuv yuav muab nws xyuas tso, nej yuav los ci ntses los nej mam rov qab los dua na, es nej txhob maj, nej nce lawm saum txhab, nej yeej yuav pom wb sib ntsuas zog xwb. Thaum no tus tij laug ntshai heev lawm ces tus tij laug thiaj tau hais rau ob tug kwv hais tias, ob tug me kwv ntxawg, yog tus npawg ntawd hais li ces peb nce lawm saum txhab tso, peb mus rau qhov siab zog es saib nkawd ua li cas no peb mam li mus dua tauj. Peb kwv tij no thiaj tau txiav txim siab nce mus rau saum qhov siab zog uas, ces peb kwv tij no thiaj nce kiag mus rau saum qhov chaw siab uas Hmoob lub txhab es qhov uas Hmoob teem tso pob kws. Ces ua cas ob tug txawm sib cam nthawv nthav hauv qab lawj ntag. Ntsia kiag ces ua cas tus npawg puab thawj dub ntawd txawm yees kiag ua kiag ib tug txiv thais liab mas loj tsis loj, luaj nkaus lub phawv. Ntsia zoj ua cas tus npawg nplog txawm yees zog los ua kiag ib tug txiv thais liab tseem loj tshaj lub phawv lawm thiab. Dhau plaws qhov ntawd ces tus npawg puab thawj yees kiag los ua kiag ib tug txiv miv luaj nkaus tus miv. Ua cas tus npawg nplog ntawd txawm yees kiag los ua ib tug miv me tshaj tus miv thiab. Ces o, yog li no nkawd lawv ntsia ces tsis yog neeg lawm lauj. Lawv mas ntshai tsis ntshai, tshee nqhob laim dais ho zis ces tshau pes lug ntawm tej ob ceg los mus li xwb ntag, ris ntub tas li. Yuav ua li cas zaum no ces ntshe peb ces kawg tuag lauj. Ua cas dhau plaws qhov ntawd xwb, hnov nrov vij vij vooj vooj ho ntsub ib ib wj wj ngij ngaj ngauj dua nram kwj ha lawm. Tib pliag zoj xwb nroo pes laws nrad ho, ua yus npaum nkaus xob nroo xwb, tib xuab moos xwb ntsiag kuj tsis hnov dab tsi ntab ntws qhov twg tuaj li. Ib pliag zoj, 30 nas this ntxiv thiab, pom kiag tus npawg nplog ntawd rov qab los txog ntua hauv qab lawj ces txawm hais rau peb tug kwv tij ntawd hais tias, peb tus npawg, nej cia li nqis los es rov qab mus tsev nawb mog. Yog hais tias kuv los tsis ncaj, lub sij hawm no ntshe nej yuav raug nej tus npawg puab thawj ntawd muab nej lauj hnyuv noj tag lawm lauj. Es nej tus npawg ntawd kuv twb muab nws xyuas lawm, ces nws txoj sia twb tu nyob rau nram kwj ha nrad. Yog nej xav saib ces nej mus xyuas, ho yog nej tsis tau luag ces nej cia li mus tsev. Lub sij hawm no teb chaws no muaj dab tso hlob, yog thaum kuv tsis pom tsis paub ces kuv pab tsis tau nej, ces nej yuav tag lub neej txoj sia na peb tus npawg. Ces peb tus npawg ntawd txawm zoo siab thiab ua tus npawg nplog ntawd tsaug hais tias, npawg, ua koj tsaug uas koj yog ib tug tsiaj ib tug neeg kws siab zoo siab dawb, koj pab txhia leej txhia tus cov uas kws neeg ncaj ncees. Peb ua koj tsaug, yog tsis muaj koj ntshe peb twb tau tuag thiab tag lub neej txoj sia rau thaj chaw ntawm no lawm, rau peb tus npawg puab thawj uas los pom peb ntawm ko lawm. Ces peb zoo siab tshaj, ua koj tsaug es peb yuav mus tsev lawm. Ces lawv thiaj nqis los txog hauv no, lawv saib lawv tus npawg uas plis koos kaim ntawd nws tsis tau laib ntses li. Ces lawv txawm thau laib ib leeg muaj li plaub tsib tug hauv lawv cov pob tawb xoos coj los pub rau tus npawg plis koos kaim ntawd. Nws kuj ua lawv tsaug thiab zoo siab kawg nkaus. Yog ua phooj ua ywg zoo li no xwb ces yeej yog ib qho zoo kawg nkaus lawm. Muaj dab tsi yav tom ntej thov kom sib hlub sib pab mus xwb. Ces peb tug kwv tij ntawd dhau qhov ntawd tom qab li 30 nas this, ces lawv txawm tu khoom tej nqa vas ces lawv tsis ntaus ntses mus ntxiv lawm. Lawv cia li rov qab los rau pob pem roob no lawm xwb. Ces lawv los pw ib hmos rau saum roob no. Tag kis kaj ntug dawb vog ces lawv mam li rov qab los tsev lawm. Thaum lawv los txog tsev lawv kuj ntshai kawg nkaus coj los piav rau tej niam tej txiv thiab tej phooj tej ywg mloog. Lawv kuj pab tshee ib zaj ib zaj nrog rau peb kwv tij no txoj kev txaus ntshai los ntawm qhov lawv mus pom kiag ntawm lawv lub qhov muag hais tias muaj tseeb tseeb cov npawg plis koos kaim thiab phim nyuj vais no xam maj yees tau ua neeg los nrog yus tham ib yam tib neeg, zoo li tus tib neeg tiag tiag li. Ces lawv thiaj los tham li no thiaj muaj qhov tseeb tawm, tej niam tej txiv lawv thiaj hnov, lawv thiaj muab tham hais ib nqe dhau ib nqe, hais ib zaug dhau ib zaug, thiaj muab los ua ntev ntev hais thiaj yog dab neeg li no lawm xwb. Ces dhau qhov no mus rau peb xyoos tom qab ntxiv ntawd, lawv peb kwv tij no thiaj li laus tav zog neej, muaj poj niam tag nrho txhua leej txhua tus, tus kwv ntxawg los twb muaj peb tug me nyuam lawm thiab. Ces tus tij laug hlob thiaj rov qab yaum hais tias kom lawv peb kwv tij no rov mus laij dua hav zoov, yos dua ib zaug tsiaj nruab nrag cov los noj. Lawv laus heev lawm, tsam dhau ntawd tom ntej ces lawv yuav mus tsis taus pem tej hav zoov hav tsuag lawm no. Ces ob tug kwv thiaj tau teb rau tus tij laug hais tias, Tij laug, yog lawm wb los yeej laus kawg nkaus li lawm thiab, yog koj hais li ko ces peb npaj tso tag kis peb rov qab mus yos hav zoov ib hnub rau sab puag nraum uas lub roob dub sab nraud, nraum lawv zos lawm nraud mas muaj ib lub roob, lawv hu ua lub roob dub loj heev. Thaum cov laus hais ces hav zoov nuj txeeg xwb no na. Ces tag kis kaj ntug lawv pab kwv tij rov qab npaj khoom dua, hais tej poj niam me nyuam npaj khoom rau lawv ib leeg li ntawm plaub lus txhuv, lawv yuav rov mus yos hav zoov pw li peb plaub hmos lawv mam rov qab los. Tag kis no lawv rov qab sawv ntxov pais. Hnub no lawv pais ib hnub, lub hnub yuav luag poob tim npoo ntuj li qub, txog ntua rau lub roob hav zoov lawv hais ua qhov chaw lawv cuav poj xoom tuaj yos thiab tuaj pw tsham zoov tsham tsuag lawm tiag. Ces li ntawd hmo ntawd lawv pw ntawd ib hmos tsaus ntuj lawm, ces lawv kuj tua tau ob peb tus nas thiab ob peb tug noog coj los ua noj ib hmos xwb. Ces tag kis hnub tom qab ntawd, ces lawv ho mus rau ib nyuag qho nyob pem toj. Ces lawv mus txog rau pem peb lub roob khaub lig los mus sib ncaus. Ces tus tij laug hlob txawm hais rau ob tug kwv hais tias, Ob tug kwv ntxawg, thaj tsam no hav zoov loj heev thiab pob tsuas mas dawb vog rau txhia chaw xwb, ntshe yuav muaj liab muaj cuam ho yuav muaj txiv vaj khaum thiab nas noog kauv npua teb yuav coob heev. Tab sis txhob tua ib phom dab tsi li na. Yog hais tias leej twg tua lawm yuav tsum pub kom tua txij tus kauv npua teb liab cuam rov saud xwb. Yog yam me tshaj los hauv no txhob tua. Yog leej twg tua dhau ntawm peb phom lawm ces peb yuav tsum mus nrhiav tus ntawd, yeej yuav tsum yog tua ib tug tsiaj loj lawm mus pab nws ev nqaij. Ces ob tug kwv ntxawg txawm teb rau tus tij laug hais tias, Ua li ntawd, koj ua tij koj tham li thiab pom zoo li los wb ua li koj hais. Ces peb ceg roob no mas ua li no na, kuv yog tij laug ces kuv mus rau ces nruab nrab lawm. Nej ob tug kwv ib leeg mus rau ib ceg ob sab ntawd, peb mus ua zoo saib, leej twg pom dab tsi tua kom raug. Tua txij tus liab tus cuam tus kauv npua teb rov saud xwb, yam tsiaj me rov hauv txhob tua na. Ob tug kwv ntxawg txawm teb rau tij laug hais tias, Ua li los tau tij laug, koj hais li ntawd lawm wb yuav ua li koj hais. Txij qhov ntawd los lawv thiaj li tau sib ncaim ntawm peb ceg roob ntawd mus lawm. Ces lawv nyuam qhuav mus zoj li 100 mev xwb, tus tij laug mus lub roob nruab nrab txog ntua rau pem ib lub taw tsua, ua cas muaj ib cob txiv vaj khaum nyob rau pem, muaj ib tug txiv thais liab loj tas siab nrho li, yeej tsis tau pom dua li qhov loj, noj txiv mas nkag nkhaws nkham rau ub rau no xwb. Ces tus tij laug ntawd txawm tau tua tus txiv thais liab ntawd peb phom nkaus los yeej tsis poob li. Ces Ob tug hnov kiag tij laug tua peb phom xwb, ob tug xav hais tias zaum no yog ib tug tsiaj loj lawm, ob tug thiaj zoo siab tas zaj tas zog. Ob tug thiaj tau khiav sib tw ob ceg roob ntawd rov qab los. Los mus txog rau pem tus tij laug, tij laug tseem pheej tsom yuav tua rau tom tsab vaj khaum. Nkawd ntsia kiag rau ntawm tus tij laug rau saud, ua cas ib tug txiv thais liab mas loj tas siab nyob saud zim hniav zaig, twb yuav dhia rau tus tij laug tiag tiag li. Ces tus kwv ntxawg ua tus pom, ces tus kwv ntxawg thiaj li teb phom rau tus txiv thais liab saud poob nrov poog. Ces ua cas tus nyob tom tsab vaj khaum pawv lawm, tij laug cia li tsis laib tua. Ces yog li no lawv kuj zoo siab, lawv tsis paub, lawv xav hais tias yog ib tug liab xwb tiag. Ces lawv thiaj li muab hmab tu los khi rau tus txiv thais liab ntawd tej tes tej taw ua hlua ev nraum nraub qaum. Ces tus tij laug ua tus ev ua ntej, ces tij laug ev los li thaj tsam 100 mev xwb, ua cas daig hmab ho zoo nkaus li tus tuav xyoob tuav ntoo mus tsis taus. Txawm cev tes los khawb pob tw thiab. Ces tus tij laug txawm hais tias, Ob tug kwv ntxawg, ua cas niag tsiaj no zoo nkaus li tuav xyoob tuav ntoo thiab, zoo nkaus li tseem khawb pob tw los yog ua li cas thiab lauj? Ob tug tias, Txhob dag mas tij laug, ua li ko wb haj yam ntshai lauj. Tsis muaj ib zaug, tsiaj twb tuag lawm es yus ev tseem yuav khawb pob tw thiab tuav xyoob tuav ntoo mas tsis muaj. Yog li ntawd koj seem ev saib, kwv nrab. Muab txo plhuav rau tus kwv nrab, ces kwv nrab ev los li 30 mev xwb, ua cas cev tes khawb pob tw ntxiv thiab. Kwv nrab thiaj li hais tias, Ub, tij laug, ua cas zoo li koj hais tiag ne? Zoo nkaus li kuv hnov khawb pob tw thiab as, thiab ua cas ho zoo nkaus li nyag nyag tuav xyoob tuav ntoo li. Ub, xoom xaim thiab ntshai lawm lauj. Kwv ntxawg kuj xav hais tias ntshe ob nyuag lam dag kom kwv ntxawg laib ev xwb. Kwv ntxawg txawm hais tias, Ab, tij laug nrab thiab tij laug hlob, yog neb hais li ko no, seem muab rau kuv ev ib teg thiab sab, zoo li cas? Thiaj tias, Kwv nrab, kwv ntxawg, yog koj ev kuj muab rau koj ev ib ntsis thiab, saib zoo li cas tso mas koj thiaj li paub. Ces tus kwv ntxawg txawm los muab txo kiag ev. Ua cas hnyav ua luaj li, tus no twb tsis tsim nyog hnyav npaum li no na. Nws xav hauv lub siab li ntawd. Ev zoj mus ib ntsis li 30 mev xwb, tuav ib tug ntoo khov heev, kwv ntxawg vau hlo rov qab lawm. Ces ob tug txawm tias, Ub, kwv ntxawg, ua cas koj ho vau rov qab li ko? Kwv ntxawg tias, Ab, xyov yog ua cas na, zoo nkaus li peb tus liab no khuam ntoo lawm los yog ua li cas, cas nkaus li ho rub kuv rov qab rau sab tom qab hais tiag. Ob tug txawm xoom xaim, Ub, yog li ntawd yuav ua li cas? Rov qab ev mus ib pliag thiab seb zoo li cas tso. Kwv ntxawg rov qab ev zoj mus li 10 mev ntxiv xwb, cev tes khawb kiag pob tw hnov khav khav hais tias, Ub, tsis yog lawm na, yeej yog khawb tiag tiag na. Ces kwv ntxawg txawm hais rau ob tug tias, Ub, tij laug hlob thiab tij laug nrab, muaj tseeb li neb hais lawm na, tsis yog lawm. Ces ua li no, tso tseg qhov no tso peb sib tham seb yuav ua li cas. Ces lawv txawm muab kiag tus niag liab ntawd daws rau ntawd. Tab sis yog ib tug phim nyuj vais na, tus no yog ib tug phim nyuj vais txia ua tus txiv thais liab rau lawv peb kwv tij ntawd tua xwb, lawv tsis paub. Ces lawv muab txo tseg kiag rau ntawd ces lawv txawm sib ntxhi hais tias, Ub, tsam no ces ob tug kwv ntxawg na, tej zaum tus no yuav tsis yog liab lawm, yuav yog phim nyuj vais, ces peb nyiag kev khiav xwb tso. Peb hais tias peb yuav rauv taws hlawv no ces peb mus sau taws los rauv rau qhov no, ces peb khiav na, nyias khiav nyias npaum li khiav tau li ntag, pais kom txog tsev li xwb es peb tsis txhob ntsia tuaj tom qab thiab txhob tos tus no li lawm na. Ces lawv peb kwv tij sib tham li ntawd ces lawv thiaj tau loo hais tias ua li, thiaj muab tus phim nyuj vais es ua tus liab ntawd tso tseg rau ntawd ces lawv lob taws los rauv tab tom hlob hlob ces phim nyuj vais kuj zoo siab hais tias ntshe lawv yuav muab hlawv tiag. Phim nyuj vais tseem pw twj ywm tos li tuag xwb. Ces lawv nkag kiag tom hav zoov sau taws ces lawv sib ntxhi khiav los lawm. Lawv twb los li lawm 30 nas this tsis pom sau taws rov qab mus, phim nyuj vais hu hais tias, Cov npawg, nej dua twg tas lawm, ua cas nej tsis sau taws tsuag tsuag los hlawv kuv? Kuv yuav rawm tos nej cov taws seb nej yuav hlawv li cas. Lawv hnov thiab mas lawv haj yam ntshai, lawv khiav ceev li ceev los lawm ces lawv tsis tos tsis saib qab li. Ces lawv khiav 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 los txog lub roob sab tim no los yeej tseem hu nrov zuj zus li ntag. Dhau qhov ntawd ces cuag npua quaj li lawm xwb. Ces lawv ntshai heev, lawv khiav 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 ib hmos kaj ntug plaws, ces lawv thiaj los txog rau lub roob pem lawv qaum zos. Dhau qhov ntawd thaum kaj ntug lawm los lawv yeej tseem khiav tas zaj tas zog li los txog tsev. Lawv thiaj los qhia rau tej poj niam me nyuam hais tias lawv mus tua tau ib tug txiv thais liab tab sis yog tus phim nyuj vais lawm xwb es ua li ntawd khawb pob tw khawm ntoo es tsis tau ces lawv dag tias lawv muab hlawv no ces lawv thiaj khiav los lawm. Mas hu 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 lawv mas ntshai heev lawm yuav ua cas. Ces tej poj niam me nyuam thiaj li tsis tso siab, thiaj li mus hu txiv neeb txiv yaig tuaj ua neeb ua yaig saib kho muab lawv cov txiv tsev no cim txhua txhua tus. Dhau qhov ntawd los ces lawv thiaj li tseg ncua txoj kev mus yos hav zoov hav tsuag thiaj tham qhia rau tej me tub me nyuam ib txheej dhau txheej tis dhau tis tias mus tom tej hav zoov hav tsuag txhob ua ncauj hlob tau kua haus thiab yam tsis ntshai li mas yeej tsis tau. Mus qhov twg yuav tsum tau pom tej thawj coj thiaj tim tswv nyob rau thaj tsam ntawd, thiaj li yuav yos tau hav zoov hav tsuag raws li lub siab xav. Yog li no kuv thiaj li muab tham txoj kev uas neej neeg thiab dab neeg thaum ub tej niam tej txiv lawv muab tham ib nqis dhau ib nqis, ib txheej dhau ib txheej los txog lub sij hawm no, kuv thiaj muab coj los tham li no rau peb cov phooj cov ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws mloog los txog li no xwb. Tso tseg tau rau lwm txoj lwm zaus lwm lub sij hawm mam muab dua txoj tshiab zaj tshiab coj los tham rau peb tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhia tus sawv daws mloog coj caw tus txaus siab los mloog koom kev lom zem nawb mog. Sawv daws nyob zoo.